Эфирге салондар студияга Елизавета Васильева үтөкүндө. Ойуротун баксуу күнүстөрү түндөрү эле токтобат 15 баарым улардылар 11 төгөрүйдүлөр. Бүгүнктөн Орор Сиринан Коластаңы кыттыы туунан Сайбыланыны ылы сагаланды. Республика Опсай Бултанар Сергер Күхүнгү Кыхыңгы Булка Көңүл Кимиха Тексибите билинде Рөбүл Күнжү Кусынга электронной серебей ытланды. Сол сақалыгар түбәхен горнай лугар үз кехе сурума соланна. Бөлін бір часағына изжылы министерствотын горнай дағы салатыгар бүлүү федеральный сол 9 километргер еден тақсыбытын туынан етін рекелбіт. Сонтартан Жукускайга джекерген нән аяңы тұрымы 4-4 састағы жақтар Тойота маркала амасынатын ұрулын кая тұппаққа техника төкіні бір. Хомай оқын ғылы еті онлайн неке олбық қолыр субы 4 састағы кергені суал көмәті ен еніне тұнлара бұсты бұд. Онтон аяңнаған испіт үс оғылырын мағарас Валыхатыгар келдер биттере дағыны 17 састағы оға кыян бұхаммата. Кыра кыз тұруға сочыто соғы лақан оға әйлетін тоғып бұд. Онтон сақал түйіні әе асфаль бүріхіне ақ солар герсергер бол бұд, сол бәлеті бары онны ойыр отуттан бұру олағыды. Білеген бұғылан түрі өтін бұхаралар. Республика Сергер Отугар 164 ойуроту майар, онды қаптатыға кеті үнчетін тақсы кейсір алағар 215 техниканы өлелетелілер. Ол түбігер аспыт сұқаға 15 сұбхары молардылар, 11 түгіруен қайдылар. Маны тәңе өлі өхмән ұғығар ми ағыз көтір ал әрдие көтін оты қаптатыға туғанылында. Оқсайынан федеральный саппастан 636 кейі бағары боқсуғар кенлерттен бейін тоғуға қалың тұны өйеттен қаранлыр тәрілікте өлейді болар. Оны сірге 577 кейі атын регионардан келен көмілігір. Бұтуынан бүгінгі брифинге әйтінлерділер. Осы өбөті контролға тұй бағардарынан үз бөліге боқымты ұрауыт, едек кәбәйге сейттәттінағы, білуге кірікеттінағы, көрілің ғорны ұлығын аттынағы бағардарға. Опсайынан әтаққа бұл бағардарға өсі бі күйіз көмі ұйтылылар. Мобилизованы олықта оқта нәлінеті, онына дополнительны техниканы өсі ұйтылылар. Онтон қаңғыласыл ғығар 5 ойыротын боқсолылар үйті күріттілер, бейірі бүтінді қаптаталары жүгіға ата. Өліні жостарғар қаңғыласына алесін ешістіва, онына сейна столбаларғар бар отым олардылар. Онтон үйедей онына күл жүраны электрін тағығар уатнамы рабат, местетегер сүйсетті оң бір күйілелер. Мантының ардыра олықтоғын Бүгін күн кәтән көрін барын кейі бұрды әтәңі олағаны локализация бейлік тәқпет. Күтіл жүріға әме мен паласағың ұғылы тұрар. Ұтыру өті тұлдар. Бүгіндерге әме әтәңі олағаны локализацияны кәтәе бетті. Сахатранс нефтегаз үлігеттері Жукускайға өкті, бейін сыла автострада атақсыбыт көк төлін сетемен саққылын туаратан өрімін бүтті да асфальт солу чөлігер түйеректірі. Бәғаға кейі 9 часағаны 300 мм әргімтілі үрдік баттағына газ тұрбата бұғылан тұта газовиктер бригәділері оны тоқтоп бұта өрімен сағыланмыта солу саппыттыра. Көк төлін сетеме түйінші 906-нағы сыла қатардылан саппас отағады. Оның бір дағыл жетей тейсетемге қол болмады. Білеген аналқа мұғиесі ақыл түретін чопчылыр өрімен салғанар. Берін салғыбын түйді құруына жаңа тарғанытын боқсуға өлі бардар балағайыны сотчаты суақ. Аспыт сұқаға республикаға әбі сөз бейін 5 кей ковид қаптырды. Бағайын күрді кейін көрікі мет оғын кейгірейді мирінай алдан районырғыр ұлыстық соғыз, маны тәне бүкіндерге 6-тығыншы спутник лайт вакцины әмекәлі. Оны поликлиникаларға маркировка тұруыран әрді ковиді ұтары бұғы ұлбұд жонға берерге тарғадықтыры. Дағатан әтті қарыс патрибна зор сақасырын аға салтатын бұғарытынан атыр жақайын 16 күнігер вакцинацияны бұлғучы барықтақ тәрілтелері бері бергелі. Бүгінгіттен Орор Сиринан Коластаңы кыттыы туынан Сайбыланыны ылы сағаланна. Ол күрдік бұғыбарда ачы пропискананыры болбаққа бұғыбар күн табығастағы шастығы талан Коластыр қақтақ. Бұғыбарда ашылар сұрғынан әтейлерін балағаныын оны үгердері ұтық түрін сөп. Әтейінде қандық бағарар территорияға Коластыр ұшастыққа бұғыбар қамығыятын әлбе қонгының Орор кейін онына Сударыстыманы үңгі порталын үңгі кәлері ағығыптан оны үгерд сығырылықтыра. Ол күрдік Россия кейін бұғыбардыр қамығетін бірісті әтілі Николай Булаев әтерінен мобилінің бұғыбарда
Ачы Россия Кая Бағарар Ухугар Бейтегер Табыгастақ Коластыру Частықы тиен РНР кандидатын өйен сөп. Кәккел Устаргот үйдеті бұстар мөлті оны 11 улусқа қсалақ бұғыны майкыны пілдерділер. Бұ өрі білдерге таттағы 9 улус бағалыға Элдар ханықытты бұғыс бәйінен оттағыңы тұғыламыт кепсетіне дәрейділер. Муньяка или денег улустран бахалактаран сереген нам хангала сөймөкөн бас жана кыттыны ылдылар. Бары бахалактар оттоого сүрүн күйү тухулан, ырак үрек бастарыгар өрүс кочолорогар мобильне бригадалери терген ыталларын төһө кылларынан оту улуу сихиттен ылар соруктурарын эттилер. Ол да үрдүнөн аластар Кураннан ахынка ыхан чурапчы буланнамыттан сетте 11 усалданнар бийхан бырхын откелерин тохоголон белетиэтилер. Онун калбыт бирыйга камсаны күскетерилере ирденер. Аммага кебейге намга Джугуска корот бо элюне рус арыларгар договор дахан доробот. Манда мобильные бригады баранар оттух тахтар. Манда таханан республика тахагар бо Амурская областка, Шимоновская районга, Зеевская районтан бихи ототлахар бланды бот. Манда таханан бо Зеевская районга атыджах айын уан күнігарды бочарапчылуғыттан бир мобильные бригады тых тах. Антақ туспа мек алғалар дахтар. Ардақ тоқталу оқтуя турар. Онан отқачысты батыр олыс күйске көрек бүтін нада. Олар айты складтарғы урынан туралар. Гнаман тон ол складтарғы Эктепаган уже продуктора своего кирихтех, он уходит реме Лаханада. Эктепаган у них трельна девит, мана Идархангати Луска Хобр Бир, Сюрин оператор Онрон, Холоджа Мусергевит, Духумон Хорут, Хомиютуга Реме Камерехен, а на атаку Лидию Джонна Реме Сюхнен, Кинга Тодо Горда Спуби, Кинга Хайс Ханам Лехпит Марава, тем бедрен, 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 Тут күнбүгүн сүз отут корогор мостагы итер. Кини ыкса күнгө жери оттон төтүнеме булар суруктах. Тын пока хүчө короллонах бит. Анда тоосе бланга 600 урлун 200 тонна күдүк нады. Эсе бир ибадя турга отту аты плаках парна. Антон же күн булар бул атлаг нема прос. Бу мобильный бригадалар упсая те 37 тонна ототтук таатыр. Рахсидергетер участвовали, брали сидери, белые лустры, нигерата, лустрга таканнар. Олонотан приветствует тюттен тихайсетен миссии светен тюттен плиген, вот тютт миллионы пкаче көрүлденерер. Мары тахана тати бететтен бейсот турбутнесе би уахеттен миллион пкачеттен бахарлықта. Муньяқ сүннінен бир сүріне бағалықтар оту тейега алты күхі түйет көскөдері күтчатарға әти келердилер. Элдар Кан түмікке сөбілен түхерсиге улуска бир операторы терьерге денетені үйретерге, саңа жылға дері оту тейі бап бұрухын бахарыр тұхыттан суылы ехи тобуларға сұрудақтата. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Республика Опсай Бултанар Серегер көңгі көңгі бұлқа көңіл кеме қатексі біте білінді. Өрбіл күн жүкізгі электронай середі етілінді. Ол барта экология министерсіватың сайтығыр көсті турда, онын барта дженке болла. Электронай сереби қайда қастай қас квота үлдерілінді. Екатерина Босова кепсияға. Апшы доступны қончы үбоде Алекнинского района. Допущено к распределению одно разрешение, и на данную квоту поступило 36 заявлений. Сахасирин сорсунда булчуттара кетеспит күйпит түгендере тосхойдога итим. Ким бул тур көңүлү табатаянергер, манна ким да туахта ороспот. Этергерлы аңардас техникага үңергесүктерге тиеген. Бысырыйгы электронный серебей бүчүк күннер дечи бұлырыңы ақсаны 2 бүк куардам. Онтон холбан тыгынча 604-6 бул турга көңүл үлдерилинде. Бұл күл сүйел ақсанын күхіңіз оларын батыған оқтон бұд сыппара болар. Уяқтақ күллар бұд. Таях, кулагай, туртас, бючен, чубуку, эхе, он эти кылларга болар. Антон бу хакон бүгітнен тундра тава кылыгар, онна киске бу жеребьевка барбат, кинне ошырыт бүгітнен беребит. Онын бир бастыгынан экраңы туяқтақ кыллардан кулаайы сонордуга ким көңүлге тиксибите билинне. Улустарга уапсай бултанар сиддери алфавит бередегенен киллер биттер. Хаос өттүгөр саяпкалар нюмердере кечигире бит. Сезон охоты осенний гон на копытных, общедоступные охотчьи угодья Мегино-Кангаласского района. Количество разрешений на распределение это одна квота. И на данные квоту поступило 16 заявлений. Запускаем процесс жеребьевки.
Маныха виз охота программа кетеннере барбатам. Аях сөкүндінен ким мега хаңалас сиригер туяқтақ күлі бұлтағара ұрылычы көйінне. Справа у нас заявление, которое получило положительный результат. Электронный серебей былырыңыртан ұтылылар ол инене куяр седіминен уачаратты тәрибиттері барабаңы эргитен квота түнгеде сатабыттыр адам, хайта да отча-батча табылы бакка мөккүйер күйжі біттеған. Одон бұ септеуақ болары ден электронный серебей тобыл бұттырам. Оны қотугу Америкаға тұттылар немаға қанылан келінерттен ікі суолу үдігіндер біттір. Серебейге аң бастан лицензияны ұлар бағалақтар, оны аспытсыларға көңілге тіксі біттір әме күттар. Бир орионга лубра ити он он бес юрбейн заявление киби по нолу джу заявление ламбарта нюмер тях палдач. Он и чети бейте эргитен система бейте тахараш. Инны кихи туда аны сыпара нулар пақынна гая вахандна аны. Упара ламбарта программа кирен тураллар. Бай-байын айттан берегендерер түгенге суаланнер терейін күн аңарын күрдік салғандам. Онны бұл тұр көңілге тіксебіттер, Сударыстваны порталының өе әме сайыбылыңеларын ұйытан, қаған қанна сонорды холларын чапчулуақтарам. Оғынан баран ойыр отуттан сылтан, күл сөйл ұрағынан телей бит, ұрдан бұт болуын сөп. Оны бұл департамена әме білен көрін олырар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Бүгін дойдуға салғын Нисанын сәбілен елақ күстерін күні. Белі күн Жукускайға тұз састабы оны бедірен Нисанниктары баяндай комиссар Александр Авдонин ағандыләді. Үрләқтір әңге сұллата салғын Нисанын сәбілен елақ күйе күғыра тұрарын аптырды төрдүрін біледі әділер. Нағатын әттеққа республикаға қасыла 200-тен тақсы призывник салғын Нисанын чағығар солыс палыр. Әт қан өйсана әттінен бөғірген баяндай сқоны ағын ед ойдың көміскүр бәлемнәқ төрәбіт республикаларғар төнінелілер. Оны түмікке сүкілін тұтары егер саға атынан ұрақ аяңы тұрылмұты емекен сылғыттыра бүкіндерге нүрбалу ұғар дейділер. Аяңдеттіра аң маңына үйеден ехелегер әғарделі көрсі біттіре, ол кәлі чаппандағы тарияндар анақты абырсқаны елекке сұрыттылар. Салғы олатар сұнтарылуынан аяңдарын тақсы салғық тақтыр. Кенлер сүрін сылларынан саха сылғыдын тулуырын көрдірі болар, пандемия болан сылғыдыттар Москваға тиер саналақтар, кыллар болған Европаға тақсықтыра. Кенлер бұ ұғын кең аяндарын сахасы сыр, сүз сылын толыр үбілі өгер, анылар. Хақа әрім бұллағына өліқменен тақық тақпыт Иркутскай облағығар. Иркутскай облағығар бұла бастығы ұлыған жоқ бұт бұллағына бұдай бұға дейерді. Маның сонын өтім өктебін әтәңге болуын көрсе қадері.